Thomkep angdeng Karbi Riso-Nimso Arong Aje katalonji aphan ingtangkring pen tirikam amei sengpontang. Jirikindeng arat pen Team Karbi Anglong aphan kachoro. Krongphli atovar kachetok along line truck anung pen kepatong ajok inut abangpi apran kedam. Karbi Prime Time along pen kadokave aphan tame kardom nangpajirpo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Phokep angdeng Karbi Riso-Nimso Arong Aje katalonji aphan pini Taralangso Hemphu Mukrang achatai alongsi ingtangkring tirikam amei sengpontanglo. Sertalin aningkan Arong Aje iklaivet ning isivet lapen monsam angbong amo kapapleng thekji aphan mei along lamthe cheparaipo. Karbi Jutang Jubat Amei mate Karbi Culture Society ameiphu Chandro Sing Kro kachepahemphupon amei along pini phokep angdeng Karbi Riso-Nimso Arong Aje mate Sertalin katalonji aphan ingtangkring pen tirikam amei sengpontang. MLA Bidya Sing Engleng aphan meiphu lapen Richard Tokbi aphan kongchunbang arpu pekponsi phokep angdeng Karbi Riso-Nimso Arong Aje katalonji aphan tirikam amei sengpontang. Tirikam amei keseng along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Chairman Raju Tisso, MP Horen Sing Bey, Minister barim Holiram Terang, CEM barim Jotson Bey, Mojari Hanse, Karbi Lammet Amei ameiphu Barim Ingti, APHLC asongjapo J I Kathar, lapen penang an EM, MAC, District Commissioner, SP atum chetongdun. Si pini ke tirikam amei keseng. Laso tirikam amei keseng along nelitum aphan nanghanglo, nangdunlo. Lasi laso kosonsi kapachunji ma, laso aphansi tirikam amei si kechengsi. Ningkan phokep chepo non, Arkoi 2024 aningkan, Arkoi niphai 12 pensi cheng-ikpo, 19 an. Lasi laso aphuthak party dhorom chipupepin pen kosonsi katalon pon thekji ma, laso aphuthak si pini tirikam amei abangke keseng lanchot. Along ning aklong pensi itum cherap chetudun nangji. Mane arpu do tahai, arpu avedet tahai. Se itum kachini abang itum Karbi atum emethang ajutang jubat ajoine, emethang khei ajoine, longri ajoine, ning isipet pensi ilitum cherap chetudun nangji. Arpu kedo along le cherapdun nangpo, arpu kave along te ilitum cherap chetudun nangji. Lapen ke mohet konchunbang ahin pen pangdak ponlo. KCS akonchunbang Bidya Sing Rongpi akehai pen sub committee dak ingkoi do, alangtum alangli kateram ateng te. Lasi a-convener kedo-ikpo, dak neli Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary pen chenglok Secretary, Joint Secretary, Deputy Secretary, Additional Chief Engineer, lapen officers atum kedo-an, lapen DC, SP atum tame haladak member secretary ke kepek ponsi kemeji ma pu neli kamatha ateng te. Halatum nangcherap chetudunpo. Ladak je Karbi Riso-Nimso Arong Aje katalon, Sertalin aningkan katalon along, alangtum tame dak official ahin pensi alangtum nangcherapdunpo. Lapen akaprek asai angdeng kali alangtum ke, je kosonsi kapachunji ma. Karbi Riso-Nimso Arong Aje, Sertalin aningkan mesen pen kosonsi kechunji ma, ba mesen pen kosonsi katalon pon thekji ma, laso abangsi alangtum ta nangcherap chetudunpo, lapen alangtum tame, nangtum jongsi avarsai nangpilo pulote, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen order paklangpo. Monit akai along akenangsot kenangji lake tovar, me lapen langhenlo. Ningkan ingkoi soselo, Nijang Karbi Anglong Amreng constituency angkang arlo, Jirikindeng arat atum Jirikindeng lapen Kheroni an kedam atovar kesung kachechak nang. Bonta me non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kacheleng atovar kaselam pipon thek apot, kaike kachelengver arat atum pen kachoro alamthe chepaklangpo. Kheroni, Langmepi, Koka lapen Jirikindeng kacheleng arat atum ke kangting kok asonsi aningkan ningkan pen tame dodun nang. Chethan dame pinang an keso ke-un-e ahut lapen delivery case ahut tame tovar kehingno ajok keduk kesung chetong nang. Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut Jirikindeng Hemphu Mukrang pathu aklam along EM Sangpi Rina Terangpi aphan vote nangkerekpi apor ahut Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kevang ahut rat aphan kemesen Jirikindeng lapen Kheroni an kedam atovar kaselam piji pu alamchak pini arni papleng pipon ajok Jirikindeng arat atum pen KAT News apherangke aphan ning karong lapen ning kangsam alamthe Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Sangpi Rina Terangpi aphan kachoro alamthe chepaklangpo. Nelitum a-MDC abangke Rina Baideo Terangpi lo, lapen ke CEM abangke Tuliram Ronghang lo, lasi alanglitum non Jirikindeng atovar nangselam vanglo, labangke mepar alam lo, nelitum choro lo, nelitum dak phanglangso nangle-etlo pini abangke. Nanglitum ningkan ko-an aphi pensi non labangso atovar kelong thulo? Pini nang alanglitum laso atovar van kapeme pangjang abangke. Kali labangso kesung kachechak nang ningkan ko-an nanglitum tovar kehingno he? Lake ha Congress asorkar, mate sorkar ko-an pen non sitame la non nangselam son, ason abangke selamle la. Itum theklong abangke. Lasi pini abang non dak phanglangso nanglelo, lasi choro dunlo nelitum arong pen ta. Jirikindeng arat pen nanglitum ning arong lo ma? Oh, ning arong. Oh. Mara kam ada pitang vek nangpo, pajar nang. Athe Kheroni kedam ta sungpi nelitum sudah dun det punon, tovar kehingno plan join ni. Si doctor pipon sitame nelitum sungpi kedamtang an abangke. Si pini arni abangke alanglitum, areng itum CEM atum, EM atum, ba Rina Baideo tame nangcherapdun, kitodunpo pusi ning chotkhelo pen non nangcherapdun voilo. Ning arongpiklo ma nanglitum? Arongpiklo nelitum. Arongpiklo. Apu alangli pusa sasi, nelitum a-MDC lo, MDC lo, ne, Rina Baideo aphan ta chorolo, ipen, EM ne, CEM ne la, Tuliram Ronghang aphan ta chorolo. La ning arongpik alam lo ladak, non na tovar nangselam bom abangke nelitum ansose, ansose nangchorolo. Nangtum KAT channel ahin pen pu nelitum Jirikindeng ahin nangkahumri pon nangtum aphan aphrangsi kero pajir-iklo nelihin pen kardom. Si aphrangsi neli kaningje kangtung abangke pining, ningkan 2023 ningkan an, nelitum ningkan thomkep dolo kedamtang. Office tame nelitum la Jirikindeng nelitum ahavar athu bangso, kedam kevang atovar kave. Office tame non ningkan 2023 aningkan an nangkele an abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon akhai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta chorore un-e lapen pu ilitum athu local EM akhai P Sangpi Rina Terangpi alanglitum kabor-i ajok pen pining an ke ilitum ahavar athu sitame tovar kemesen kelongponlo, ilitum ahin pen alanglitum aphan chorore un-e. Lasi ilitum ko-an kedamtang ko-an lone akesung labangso atovar kedam kevang keso ke-un-e kachepon pen danglok lapen bojar, hithi boro kedun pu kedam kevang bangso ko-an akesung pen non ilitum ahavar la-an atovar, kelongpon abangke alanglitum, CEM sir pen ilitum a-local EM Rina Terangpi alangtum kabor-i pen ajok ilitum ahavar sitame tovar mesen pen longponlo. Pining abangke ilitum athuta lasi alangtum aphan chorore un-e ansose alangtum purvangthu ansose, Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon atum aphan an sitame chorore un-e alangtum keklempon mesen pusi nelitum Jirikindeng ahavar sitame mesen atovar longponlo. Jirikindeng pen Edward Tisso nangkelo abirta. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Line truck amotor auto truck aphan aphi pen kepatongdun ajok bangphli areng ahu keso. Lapen inut Sangmiri Tissopi abangpi apran kedam nang abirta Samelangso pen nelitum apherangke Jirsong Terang pen birta nangpale. Dokmoka pen kilometer 2 sose chot Krongphli atovar kachiklo along Phre niphai 5 arni ajo porphai 10 ra minute 30 apor malom line truck kapachatpik ajok menmen auto truck aphan kepatongdun ajok ahir kangtangrak ajoine bangphu angbong pen inut abangke apran dam nangji. Lapen nangkethandun ateng ke bangphu angbong pen motor katevar abang amen Promet Singnar arta ningkan 30, karlitang Sangmiri Singnarpi arta ningkan 28, Bamonkiri Singnar arta ningkan 22, Botemir Singnarpi arta ningkan 4, Sukursing Tisso arta ningkan 8. Non amat bangphli aphan keso kelangdamji aphan DMCH alongsi langponbomlo puta nangkethandun. Lapen nangkepachinidun ateng pulote Dokmoka Timung arong asor pusi chinidun. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo.